Okurigirira hari Nathan Mugume mukuru w'ishemereri ecombeke eki kimazireho esente za Uganda ziri kwingana shiringi miliyoni 2.5 kandi nikija kuba nikiraza abeegi 2.9. Mugume agizire ngu ecombeke eki combekerwe esente ez'abaziire. Omu butumwa bwe Bishop Sheldon asimire bakuru b'ishemereri ahabwo kukoresa gye esente ziri kubahebwa kandi ashabire abaziire okuguma nibahagira amashomero gaabo. Eky'obusaasi aba bantu abakuba nibateera omurango ogwo nibaba batakufayo abaana baabo kubashomesa habwokuba hatiiwe nibasota kuteerera pulezidenti omuranga ngu nibabashaba esente orukumanya ngu esente zibakuheereza harimu z'ekizimbe harimu za toyireti harimu z'abashomesa amashomero agamwe noshanga giine abaana 500 kandi biine abashomesa 3 hatiiwe abarashomesa aba baana bandi nibaza kurugankanya. Kizimbe kikitu ya mbere kucyendezo mu ijurano omudomu twizi na no mu class tubetine computer lab bakababiri bagirara mu tubetine dining akababiri bagirara mu bena abana bafuruka hati bazo omudomu yabo. Kizimbe kiraza abana 2.5 so kandi tucombe kiraza abana 2.9 kandi tucombe kise miliyoni 2.5. Omukoro ogu gushyikirwaho RCC owambarira City Catherine Kamwine ohabwire bakuru b'amashomero obutateganisa obugabe bw'abaana na munonga abari mu mashomero aga UPE. Abazaire mwacho mukaraganisa kumwaraganisa mukakore mukwenda omwana waitu akaguma mu kirasi akatahira omwiro bwo kutaha toreba RDC abo kwantu batsene kisuru kurongo. Thank God as government, of course we thank church because church you're doing a lot to ensure that you're contributing a lot towards our education system. Without you mwagambira abazine ngo mutashashura tubakuza kushashura. Bishop Sheldon agizire ngo bureberezi obwa Ankore butandikire enkoragana n'abakugu omu by'amagara ku rwo mu ihange rya India okukora emibazi y'ekiraguju. Ate emibazi egyo bono bagikozesa nibaceta Ayurvedic medicine. Emibazi y'abazungu yitukukira kukozesa kandi ebintu ebitushomere omu mashomero ag'abazungu okozesa omubazi obundi oshanga gwinemu kandi obuto na side effects bakugira ngo omero mbazo ogu konkano nuguza kutezo omuntu omero mbazo ogu konkano ngubasa kuriso omuntu kashi waenda kuntambera kandi wagaruka wandwaza hate echo aba India echo nico bakurondera omubazi so bo bine mbazi eyibakora kurwombishaka kandi abwabo bajate ine side effects inkezo. Gasha kwa Abdukarim Sengendo.